mängus sees. Avasta Betsafe. Tere taas, on esmaspäev, kell on saanud 4 ja Betsafe jalgpallistuudios aeg rääkida jalgpallijuttu. Ja Gert Kamsi nägime täna siis tõesti ainult selles kenas lumises videos, mis on saate eel. Kamsi täna stuudios ei ole küll, aga Toomas Vara, tervist. Tere. Tarmo Kink on stuudios. Tervist. Ja Kamsi asendajana siis Vetšeslav Sahovaiko ja tegelikult me Slava kutsusime selle pärast küsida, kus Kams on, et meie ei tea, kus ta on. Kus sa panid Kamsi? Tere, ma ei tea. Ja samuti ei tea. No, ametlik info on see, et mind ikkagi taaskord uusi mängijaid mustale mandrile otsima, nii et... Ja me teame, et ta läks Afrikasse. Ja ta ütles, et ta ei puhka. Ja kui ma küsisin, et mina küsisin, et keda Tooma, siis sellele ta nagu vastust ei annud. No ta teadis, et vaata Kink kuulab väga tähelepanelikult, et Kink oleks kohe aru saanud, et millised positsioonid praegu Paide endal nagu nõrgaks on hindanud, et nüüd on vaja kiiresti uusi mehi tuua. Mis moodi üleminekutega üldse Eesti liigas on? Suvel tekib mingi... 1. juuli. 1. juulist on paar nädalat aega või? No juuli lõpuni vist on transferindu. No võt näed, mehed teevad varakult tööd, nii et me ei saa talle ette heita. Ja huvitav, miks ta siit praegu nagu sinna nii kaugele jälle läks, et... No ma arvan, et Kink või tähendab Kink Kams vaatab praegu põnevusega seda kuskil kaugelt maalt ja mõtleb, et kas Sahovaiko tuli äkki siia Paidest lugusid rääkima, mis on seni rääkimata lood. Tulid või? Tegelikult me kutsusime Slava Sahovaiko täna sellepärast siia, et mitte sellepärast, et ma teda siin paar päeva tagasi jalgpallistaadioni kõrval kohtasin, aga kuna mees tõepoolest jalutas mulle tänaval vastu, pallikott oli üle õla. Oli nii, eks ju? Jah, see on tõsi. Ja küsisin, et kuhu suundud? Ütles, et ma lähen, et mul on üks pois, kellele ma teen eraldi individuaal renni. Ma lähen ühele poisile renni tegema. Oli nii? Jah, täpselt nii. Võt sellele. Ja see ongi siis täna nagu jalgpallialaselt su ainus amet või töö? Hetkes ei usugi küll, jah. Tahad selle poisi nime ka öelda või? Ei taha? See on üks noormeige Nõmme Unitedis, seal lapsevanemad palusid ära kaardistada noormes ja sai tehtud huvitava treeningu. Ja... Ma arvan, me tuleme selle teema juurde veel ringiga täna veel tagas, sest ma arvan, me ei suuda vältida noorte töö teemat, eks ju? Ei suuda, sest teemasid on palju ja tänane kindlasti Delfile antud Marko Savitsi interviu oli midagi sellist, mida ma oleks oodanud ka näiteks 48 tundi peale Eesti jalgpallikoondise hävingut Sokernetis. No kiidame Madis Kalvetit ka ikkagi. Kahtlemata, loomulikult. Et minu arust väga tore interviu ja päris ausalt ja otse ja enam-vähem sama, mida me siin oleme rääkinud juba pikalt, et kuskilt ju mädaneb ja mädaneb. Aga tuleme ringiga, vaatame liigat natuke. Meil oli hästi pikk nädal selles mõttes, et iga sats sai siin kaks mängu mängida ja meil juhtus nagu palju, kuigi lõppkokkuvõttes nagu midagi sellist, mis oleks väga... Tegelikult juhtus. Üks suurtest neljast kaotuspunkte. Jah, aga lähme kronoloogilise järjekorras. Enne seda mängisid omavahel, eks ju kõige palju, kõige ename elevust tekitanud mäng oli, eks ju Kalju Levadia, kus Levadial oli punktiteenimiseks vaja ikkagi suluseisust löödud väravat. Ja penalti jäeti andmata, nagu ma lugesin. Ja sealt jäeti ka penalti andmata, nii et kas tõesti on kuskil mingid kallutatud jõud on täna nagu kohtunikud kuidagi kallutanud Kalju vastu? Ja, Levadia kasuks. Meie kasuks teist oega järjest. Otjärvel ütles ära juba, et nii on. Et ainult tänu kohtunikele me võidamegi suluseisu. Kus see suluseisu? Olete nii kindel, et oli suluseisu? No, Nats oli suluseisu moodi. Moodi võis olla. Ma küsin, kas oli suluseisu? Võit, sul on juba hea silm, kus ütled, et see oli suluseis. Mul on pilt täpselt tehtud sellest ja ma küll ei ütle ära, et see suluseis täpselt võib-olla. Okay, võib-olla, aga ei või pruugi olla. Ärme lähe personaalis, aga ka minusugune erapooletu vaataja. Vähemalt löömise hetkel, kui näitas ETV-s seda ühte kordust, siis tundus küll suluseisu moodi. Aha, vabandust, et me lõime. Ei, mis, noh, sa ei pea vabandama, et nagu tugevad peavad aga penalti, punktivad. Aga penalti? Ma nägin seda pilti ja tõesti Mitrovits astus selles mõttes jala peale. Ma ei mäleta seda situatsioon üldse nagu mängus, see 90+2, aga kui me räägime pendlas, siis ma küsin, et esimene poole, kui Lillule pandi 5 meetri peal kossi, kui ta hakkas tühja lükkama, kas siis ei on penalti või? Et selles mõttes, noh.
Selle asja nimi on whataboutism, et alati leiad ju mingi situatsiooni, kus sulle... No aga see oli täpselt, no kuidas see võimalik on. No, ma veel küsisin pärast ilugest üle ka, et ma, kas seal oli puude, kuidagi me jääme ise ka kuidagi väga passiivseks peale seda momenti. Muidugi on puude, et selles mõttes, no ma edasi hakka kommenteerima, aga... Me võib-olla hüppasime Slava puhul üle sellest, et Kalev jõudis küll küsida, et mis sa täpselt täna jalgpalli juures teed, aga eks ju, kes me saame sind täna kasutada kui täiesti erapooletud eksperti, sa ei ole ühegi klubiga seotud. No jah, võib ka nii öelda, aga... Või sul on juba kuskilt märku antud, et siin võib minna paar nädalat ja kuskil vabaneb kohd. Ei ole, et ekspertiks võibolla nimetada mind on võibolla natukene liiga palju. Et, aga kes siis üldse? Ma liigat jälgin praegu ikkagi vilksamisi, et ma... Praegu siin penalti olukorda ma püüan meenutada ja mul ei meenu. No täpselt, mulle ka ei meenu. Oot, see vilksamist säkiks, seda mängu ja vaatasid siis. Vaatasin küll, jah. Seda põnevat mängu ma vaatasin, mulle väga meeldis see mäng. See on üle pika aja üks hästi hoogne, tempakas, dünaamiline mäng. Eriti esimene poolegi oli mõlema meeskonna jaoks ikkagi väga tõsine andmine, et... Ja siuke hästi palju kahe võitlusi oli, loogilisi lahendusi, ründe kolmandikul võimalusi, äärmiselt põnev mäng. Et teisel poolel muidugi natukene Kalju andis järgi Levadia pani veidiks käigu juurde. Aga kas sa näed praegu, kui korra meil käis läbi see, et täna on mingid meeskonnad, kes tulevad, näiteks Paide kohta, sa ütlesid ka ju, ise ütlesid eelmine korda enne, et meie tahtsime seda mängu võita, Paide tuli mängima viiki, kas Nõmme... See oli minu arvamus, just, seda ärge võtke nüüd... Ei, aga see tundub kuidagi, see natuke tundub. No, kui ma vaatan mängu iseloomu vaatsin, siis... No. Kas Nõmme puhul sai sama öelda? Et nad pigem tulevad. No Nõmmega oli natuke teistmoodi. Ma räägin ise ära, siis Slava võib ise oma arvamuse. Minu üldiselt oli psühholoogia. See juhtis 1-0 poolaeg. Ma arvan, et nad natuke, ma ütlen, et nad läksid hoidma, aga mingil määral sa ikkagi natuke hoiad tagasi, sa üritad rohkem võibolla kontra peale mängida. Ja pärast me lõime suht kohe 1-1, see lööb natukene rütmine sessi ja väga raske on pärast jälle uuesti mängus kinni saada. Me surusime, selles me mängisime väga hea nagu teise poole ka. Ega me ei lastunud neil, kuigi neil olid ka võimalused, oli selles kontrasse Power Line läks ja kontrasse Valnerdi välja. Et selles mõttes, aga me surusime oma mängu peale, me suutsime seda tempot hoida, ütleme kvaliteeti ka. Meil oli tegelikult endal ka ju seal ikkagi 2-3 väga head võimalust ära lüüa. Et ja kui sa juba ole korra selle initsiatiiv ära annud ja ütleme, ei teki mingit võimalust seda kuidagi taga ei saada, ma ei tea, kas või ütleme nurgalöökide näol näiteks, et sa saad seal paar nurgalööki, kuidagi jääd sinna poole peale, siis teise meeskonna võibolla kuidagi on natuke ründ katunud, aga me kuidagi mäng kulges ka niimoodi, et me tõesti mängisime väga hästi nii kaitsefaasis, pressingud tegime väga hästi ja noh, kuidagi initsiatiiv jäi tõesti terve poole, kui oli meie käes puhtalt. No. Ja miks kolme punkti tund? No, sest kirse jalg. See on jalgpall, see on mäng ju selles mõttes, et meil on ära oma võimalusi ja ma ei taha öelda, et meil oli üks rohkem võibolla 100% on, kui oli Kaljul, et selles mõttes, et mõlema olid omad võimalused, aga noh, sama ilmselt, nemad ei lõnda ära ja meil lõnda ära, et see on üks osa mängust. No. Kas Slava vaadates Kaljut, keda siin eelmisel hooajal me väga tõsiseks nagu noh, tiitlipretendendiks, seal ülemise otsas nagu teda tegelikult ei arvestanudki väga tõsiselt, sel hooajal nendel on selgelt nagu teissugune sats. Kuidas sul tundub, et nagu üldistades, et mis seal nüüd nagu õigesti ja paremini tehtud on? No mingid põhjapanevaid hinnanguid on veel vara võibolla anda, aga torkab ikkagi silma see, et võistkond tahab mängida palliga ja juba esimene nüüd faktor, mida vaadata on, mis moodi võistkond alustab mängu alustamist enda väravaja esise alt, et kui on lüüksega, siis juba näitab ka mingisugust sükkest nagu ütleme võistkonna filosoofiat ja see on ikkagi palliga mäng, et võibolla noh, väga palju veel rünnakufaasis ei tule veel neil hästi välja, et aga üldises plaanis on näha sükkest oogne jalgpall ja ikkagi tahetakse palliga domineerida. Kas seal kuidagi sa näed ka, et on mingi selline kaugelt tulnud treener ja on mingi selgelt äratuntav käekiri midagi, mida me pole varem võibolla liigas näinud või? Ma ei usu, et midagi varem liigas pole näinud, et lihtsalt võibolla uued ideed, uus lähenemisviis, meile pärane jalgpall mängijatele
mis on taastanud eneseusku ja vennad naudivad praegu niisugust jalgpalli. Ja katsume nii-öelda, et läheks kevadeni välja see. Paide meeskond mängis tegelikult, kas me lõpetame selle osas praegu? Kevad on käes juba. No ei, siin on siis auja lõpetame. et see Paide või arasem mäng, ma vaatasin mõlemad, proovisin vaadata Paidet, ma tegelikult küll ütlen ausalt, panin arvuti kinni, kui ma nägin. Mis... Arasem, sa mõtled kolmapäeval? Kolmapäeval, jah. Paar tundi varem oli, eks? Ja ma panin arvuti kinni, sest võt, see ongi see sirkus, mida mina näha ei taha. Leegionit me päris palju kiitnud, kuidas noored poisid ja hingestatult panevad ja nii edasi. Ja siis vahetatakse nagu isegi see koosseis veel nagu väiksemate poiste vastu või kuidas siis ütleme, siis veel vahetus mängijate vastu, et ennast hoida järgmisteks mängudeks. Ma saan Leegioni nagu ideest aru, aga see näitabki seda, milline see meie tänane liiga on. Sul on neli suurt meeskonda põhimõtteliselt ja ülejäänud meeskonnad ja siis hakatakse nüüd varieerima koosseisuga tugevamate vastu, et hoida ennast järgmisteks mängudeks. Ehk Tallinna Kaleviga vist oli Leegionil mäng, nad said sealt viigipunkti kätte. Kui sul 10. minutiks lükatakse kastis juba kannaga seal teabist ja kes seal kõik olid ja kes juba 1-0 oli seis ja siis lükati kannaga ja tehti. No mis asi see tegelikult on? No inimene läheb ju ikkagi ka statale ja värki ja mis see siis on? Ja me hakkame nägema seda, ma arvan, see aasta päris palju. No ma loodan, et me ei hakka seda nägema, aga kui vaadad ausa mängu nagu vaatevinklis, siis ja tundub muidugi naljakas, et ma ei tea, mis oli 6-7 voor, sa juba hakkad nagu nii-öelda natukene tola mängima. Aga nagu sa ütlesid selles mõttes, et noh, sellel on mingi oma idee ja nad alustas ikkagi miinuspunktide pealt ja kui seda kuidagi püsima jääda, siis ilmselt sa pead hakkama mänge valima, et mis sa arvad, et mis on siis need mängud, kus sa võiksid punkte saada. No. Aga kas ta jalgpallile nagu pikas perspektiivis midagi head teeb, no pigem ma arvan, et mitte. No. Slava, kas sa oled nõus sellega, mida ma siit lauanurgast igas saates ülekordan, et 10 satsin liiga palju meie professionaalse liiga jaoks? No praegu tabelit vaadates, siis võibolla sul on isegi õigus, no. Et kolm viimast on kuidagi eriti taga antud hetkel. Ja seal on Leegionil on veel miinuspunktid, tal on kolm viike on kirjas, need, noh, muidu ütleks, et Kalev ütles 4-6, eks on see split nagu niimoodi, noh, tegelikult ta teoores, võibolla isegi kui Leegion, ma isegi tea, kogu aeg on selline tunne, et Leegion peaks nagu sealt järje peale saama, muidu oleks nagu 4-4-2 oleks see, sest täna need pool kogemata siia liigasse saanud Pärnu ja Tallinna Kalev, eks, et need on ilmselt need, kes sinna kahekesi lõpuks jäävad. No suure tõenäosusega, jah, ma arvan, et mingi no, suurt imeti toimu, et esimese ringi lõpuks ja noh, ma arvan ka lõpuks ka sügisel me vaatame seda sama tabelit enam vähem. Nii palju on, et vaata, et me jõudsime siingi juba ju imestada ja noh, muidugi siin spordidirektor vaatab tabelit ja vaatab väravate vahet, mõtleb, et päris... Kusjuures ei vaata absoluutselt tabelit ja vaata väravate vahet ka. No selles mõttes, aga noh, sellest see haakub selle alumise ülemise otsa sellega, et üks asi on see, et meil on selline, noh, et suured mängivad seal omavahel on need nagu põnevad pingelised mängud. Ja siis on need mängud, kus nad nagu ei tohi punkte kaotada, kus nad peavad selle kohustliku võidu võtma, üldjuhul võtavadki. Me oleme sellel hooaja alguses näinud nagu väga rajusid skoore juba. Ja selles mõttes oli viimane nädalavahetus, ehk eile üleeile oli isegi positiivne üllatus. Jäi silma, jah. Kõik skoorid olid jalgpalliskoorid, nagu heas mõttes jalgpalliskoorid. Kõige rajum skoor oli 2-1. 2-0 võitis Flora Vaprust ja Paide võitis Transi 2-1, eks ju. Nagu ülejäänd olid juba jalgpalli seisud. Slava, ma ei saa ikka küsimata jätta, et kui sa vaadad Paide satsi tänavuse looel, siis kaotused tulevad põhimõtteliselt viimastel minutitel, on ju? Lastaks endale ära lüüa. Mis see räägib meeskonna kohta? No see on juhtunud 3 korda, eks ole? No see on ikkagi juba nagu mingis mõttes kuidagi nagu muster. No võibolla mingi teatud kramplikus skoorist nagu kinni hoida, et võimalik, et siin võib nagu vaadata nagu treenerite vaatevinklist, et kas sa tahad 3 punkti võtta või rahuldud viigiga, et seal on võimalik mäng nagu lukku tõmmata, et ma ei oska praegu täna kaasa rääkida, kuidas treenerite pink täna mõtleb, et
aga selge on see, et see teeb kindlasti järgmine kord ettevaatlikuks. Et tõenäoliselt näeme võibolla natukene teissugust lõpplahendit. Kas pole nii, et see tegelikult isegi, et noh, väga raske öelda, et Karel Voolaiu süü on see, et kolm mäng on nagu viimasel hetkel ära antud. Pigem on see võibolla sellise ühe või kahe väljakul oleva mäng ja sellise liidri, kes peaks mingil hetkel ütlema mehed, et nüüd on nagu need viimased, eks ju, viis mintse. Mis iganes see otsus on, kas see seis hoida või prooviti tõesti, ma ei tea, kelle vastu, okei, Levadi vastu prooviti nagu võitma minna, eks ju? No, tegelikult jalka tõde on see, et ka kõige rohkem ära lüüaksegi 90 plus, nii et... Kes tahab hästi vahvat 90 plus väravat vaadata, siis vaadake üle eilne Newcastle Leicester mängu lõpp, et palju, palju toredamaks jalgpalli ei lähe. Sellega on nagu Newcastle kaedata. Aga ei, no Slava, mis see võib edada, mis su arvamus, sa tahtsin midagi veel öelda? Ja ma tahtsin öelda seda, et sa kohe nagu mõnusalt keevitad, et süü voola ju peale, et ma olen siin... Ei vastu pida, ei... Et ma võtsin süüd ära. Aga mis ma tahan nagu selle kohta öelda on see, et mulle tundub, et kuidagi see rünnakute laviin on nagu ühe mehe peal liiga palju siin viimasel ajal olnud, et vaadates neid kaotusi, siis näiteks kohe üks meenub mulle, kuidas Kalju võiduvärava lõi, et seal oli ju väike mingi õnnetu rikošett klaavaniga põrkas kuidagi väga õnnelikult Tamme jalale ja sealt tuli see võiduvärav, siis kuidas meil seal Levadia kohtus seal? Levadiaga oli, ütleme, keskväljal hakkas seal. Ja pikalt. Kaotas palli ära ja pikalt ei jooks. Nad oleks pidanud, ütleme, mina arvan, et no, pigem tee siis seal kuskil keskväljal juures viga maha, võtta kasvus ja kollane. No kasvus tõmba kätega maha, mis seal vahet on. Nagu. Võtta ikka tehakse nii. Juba. Selles mõttes, aga lõpuks veel põhimõtteliselt sa lasid ennast kaks korda ära keerutada. Ja siis, noh, ütleme, võime ka öelda, et see oli meie mängija meisterlikkus, aga samas me teame ka, et kui see ikkagi kahe käega tirike tegi särgis, siis nagu, noh, sa võid nii meister kui olla, kui tahad, see ikkagi lõpetab põrandal. No ja see, muidu, no, ütleme, Liliu tegutsimist vaadates tolles olukorras, sellepärast vist võtsitegi, eks ole, et see oli nagu üle pika aja nagu ainus asi ka, mis ta tegi, on ja. No, ütleme, sellist mängu ootaks nagu temalt rohkem, ma arvan, et teie samamoodi, on ja. Jah, ja ma arvan, et see oli see mäng, kus ta nagu tasakise minu mõelest hakkandki nüüd nagu jalgu alla saama, et seda, aga nagu ma eime saad ütlesin ka, et miks ta ütles selleks oli võimeline seda uuesti tegema, sest me teame, et ta on nahaalne ründe, on ju, aga natukene ikka raske tuled uued võibolla... Tuli vahetusest, aga ta tuli väga hästi vahetusest. Ma ütlesin ka ennem, et kuidas ta Spaagega võitis seal palle ära, on ju, kuidas ta oli klaariks, ta läks sellele pallil ise järgi. Et ta tuli, ta andis nagu oma maksimumi, ta tuli varust, aga ta ei olnud see, ma olen varu, oli solvunud või oleks mingi nägusi teinud või lõen palli klaariks ära, siis ma jalutan, vaid ta nagu näitas oma ingestatust ja ta läks lõpuni kõik olukorda võitlis ja selle pärast oli ka valmis seda lõpuks seda soolot tegema. No. Aga see on kindlasti koht nagu võistkonnale, et kuidagi on vaja... Ja Flora vastu vist lõi Kostja vist on kaugelt taha nurka, kui ma eksi kuidagi. No aga ta põhimõtteliselt, no, seal samas mängus oli ju, nad olid ju täitsa krambis lõpus, seal oli Kostjal oli ju minut varem, oli ju no, täitsa vabalt löögi koht, kus ta ei saanud raami pihta, noh kõik kohad saab ju alati lööb seal raami selle kohad, see kord ei saanud, minut hiljem oli uus võimalus, noh teise lõi ära, eks? No. No. No, ei, no ma arvan ka, ma ei oska ka täpselt kommenteerida, ma ei tea, kui, mis mängu ees koosolekud või mis seal vahel, mis seal toimub, mis on täpselt nõutakse, mis, kuidas, et väga raske niimoodi, me võime ainult spekuleerida siin midagi. Kahtlemata koht, kus on vaja natuke tiimiga võibolla kokku lepida, kuidas lõpetada mänge. Väga huvitav, jah. Ehk et eelmise nädala keskel mängud, noh, seal ühtegi muud nagu üllatust ei tulnud. Ehk et see Levadia ja Kalju 1-1 oli, et seal ülejäänud skoorid läksid enam-vähem nii, nagu planeeriti. Tammeka võttis seal kolm punkti, aga see tuli Pärnu vastu. Ehk et, noh, ma pigem ütlen, et see ei ole eks üllatus. Meil siin Tartu algus oli selline ebalev. Nüüd nad on võtnud kolme mänguga 7 punkti. Aga noh, samas peab ikkagi vaatama, kelle vastu, eks, et Kuressaare ja Pärnu, nii et siin võib olla, kui nüüd see eilne mängu lõpus võetud 1-1 Kalju vastu, siis võibolla Tartu veel nagu väga nagu noh, hulljaks seal minna ei saa, et vaatame, mis siin juhtuma hakkab. Me isenesest tahame, et Tartu tuleks tagasi sellise tugeva keskmikuna, eks, nagu ta siin viimased hooajad enne eelmist oli. Ja Kink, mis teil siis oli Kurega?
Üks võitsime, kolm punkti. 1-0. 1-0 tõesti. No aga te ise ju koeks soojute ja alisete, et ei taha neid jaa okei skoore. Ma ütlesin, kutid, teeme ühega see kord. Ei, aga tõsiselt. No. Mis tõsiselt? No siin aega... kommentaariumis küsitakse. Ma siis küsin, et no, küsi, nagu, sa ei arvaks, et ma tahan nagu rünnata. No küsi. King, küsimus sulle. Mis on Levadia hambutuse taga? Miks see hambut on siis? No sa oled ühe värava. No, kõik ju nägid Manchester City Atletico Madrid. No istuvad 9 vennaga taga, no väga raske murda, sama meil, no väga raske on murda, plus veel, jah, muidugi me oleks saanud juurde panna, ma arvan, et meil esine poolaeg ääred väga ei toitnud meid, ei sendertustega, ei läbiminekutega, teine poolaeg Oliver Roosnud tuli sisse ja kohe toimus ka muutusmängus, et tuli palju ohtliku sendertusi kastist sees, kastist väljast, et selles mõttes meil oli ju surve oli kohe peal, aga oleks kohe naljakas, kui sa tõesti iga mäng lähed ja sõidad igas tõesti 5-6-0 üle ja siis nagu nende nii-öelda siis suure nelikuga siis mängid seal. No mingit pidi ma saaks aru sellest, mis sa praegu räägid. Aga jah, samas tuleb ka kiidame ka siis Kuressaare, miks me nagu alati räägime see, meie nagu failisime. Võibolla Kuressaare tegi midagi väga hästi siis. No. Ja ma pigem toetan seda arvamust, et Kuressaare mängis väga hästi esimest poolega. Väga, väga... oskuslikult painid käigud kinni, et Levadia tahtis seal mängida lühikesega rohkem läbi keskvälja, just seda Kuressaarel õnnestus nagu kinni panna, et huvitaval kombel ma märkasin ka seda, et seda mängu vaadates, et see Kuressaare blokk oli nagu kokku tõmbunud, sest kuigi väljak lubas natuke nagu avaramat blokki mängitada, et nad tegid veel selle väljaku veel kitsamaks, no. Ehk siis seal kohe tekis väga vähe ruumi liinide vahel, et jäigi ainult, ütleme, seal wingbackidel teil üks võrs üks midagi ette võtta, aga seal ka olid nad Kuressaare mängid olid väga ja, ma räägin, kui seal ära veel ei tee, siis sul nagu ei teki kuskilt seda ülekaalu, et ülekaal ikkagi ju tavast tekib siis, kui keegi kellegel ära teeb on, või siis ma ei tea, et kaks mängijad teevad seal seina ja kuidagi, aga kuna seda nagu ei äärtest ei toimunud keskelt, nagu Slava ütles ka, tõesti nad mängisid väga hästi kompaktselt, oli nagu raske raske eks on individuaalsed oskused ka väga palju ja ma ütlen, et no, ma ei taha nagu midagi, me mängisime okeilt, ma arvan, aga ma arvan, et Kuressaare tegi täitsa okei esituse, et selles nad tegid kõvasti vaeva tööd, ma ju nägin nende nägusi ka, seal oli 56 minutit, aga seal nagu oleks vee alt välja tunda. No, okei, noh. Ei, noh, selles mõttes, et noh, kõik ju teame ja leppisime kokku, et kolm punkti on kolm punkti, aga noh, meistrile väärikas esitus ise, kui see on 1-0, oleks see, et sa lööd selle 10 minutiga ära ja siis kontrollid mängu, sa ei jäta selle viimaseks erantunni. Kui mulle keegi ütleks, et võidab kõik mängu tooja lõpun 1-0, ma võtan kahe käega vastu, aitäh. Kuule, aga mis Kirsiga on? Mis ta ka on? Põhis mängis ju. Aga läks järgile ära, siis mingil mängul ta jälle ei ole põhis ja siis ta tuleb vahetusest ja ei ole vist ikkagi lööd ka nii palju, kui oleks oodanud või? Ja, aga Kirs minu aeg oli vapse nulli peal enne maikuud, noh, põhimõtteliselt, noh, ega ta hakkas alles mais seal taguma need väravaid. Ja nagu me oleme rääkinud ka Kirsiga oli, ta oli ju ooja ettevalmistus ei väga poolikuks tal, siis tal vahepeal oli vist mingi haigus, siis ta oli koondisega ära, tuli tagasi, siis ta me ei annud talle mängida kohe, kuna koondis oli ka siis mingi haigus seal sees. Et ma arvan, et tasakesi... ta hakkab ikkagi jääma põhikoosseisu järjest rohkem, aga see ma ei tea, ma räägin, ega siis mina ei ütle treeneritele, et see event peab mängima või see, et eks ole, ma räägin, mis sa ka trennis näitad juba selles mõttes, et ja või mis on täpselt, kuidas sa tahad väljakul, mis sa tahad, et kes sul oleks, kus sa tahad mingit ülekaal luua või mis tüüpi mängijad sul on. Aga te ei manipuleerida ka. Ja ma loodan, et mitte, aga võibolla kunagi kuuleb, King manipuleeris ma Siin targemad mehed on sama järelduse jõudnud, aga ilmselt teil on natuke liiga palju mehi ka seal, et kõik korraga platsil ära mahuks. No eks see on ka ju, kui sul on ütleme 7 välismaalast on ju, siis sa peadki seda natukene rotatsiooni muutma, et siis mõnikord on ühed välismaalased, siis ütleme tribüünil, siis on jälle teised, et... Slava eelmine aasta, mäletad, me tegime, noh, sa ilmselt ei vaadanud meie saatid, aga noh, mõni inimene vaatas. Ja siis oli, King rääkis kogu aeg seda, me tegelikult küsisime siis juba, seal on 20 matsi põhimõtteliselt, kes on enam-vähem võrdsedeks ja et kuidas need kõiki nagu õnnelikena hoida. Tulemus oli see, et nad tulid eelmine aasta Eesti meistriks. Sina kui ikkagi nagu treener, et millist punti sa tahaksid ideaalis juhendada? Noh, nagu praegu Toomaseks ka liiga palju on nagu mehi seal. On see treenerine mingi majuspala või mitte? No ma ei tea, ma treenisin ka ju väga palju mehi, et eriti seal viimased kaks hooaega, et meil oli ju 30 mängijat,
et see ülesanne ei ole lihtne, et kõiki on ju vaja arendada, eks. Et, aga kahtlemata on nagu hea, kui sul on sparingus olemas alati võrdväärne mängija, mis võimaldab sükkest nagu head konkurentsi, et sa ei saa sirgu jalgu lasta, et sa pead kogu aeg pingutama, sest sa tead, et sul on siin üks väga hea vend vastas, et, et treenerile on see kindlasti väga hea, et treeningu kvaliteet on kõrge. See lisaks sellisele klassikalisele jalgpallitreeneri oskusele sul peab olema selline man management, eks ju. Absoluutselt. Ka, eks ju, et sa pead iga selle 20-25 vennaga suutma no. ka nagu ära aru saada, mis... No see käib asja juurde, aga lähme nüüd saame edasi sealt. Ütleme, et sa oled siin Eesti mängija, sa oled siin, on ju. Mis sa arvad, et kellel on pärast lihtsam, kui sa tahad Euroopasse minna? Üks kõik kuu liigast sa lähed Euroopasse, mis sa arvad, kummal on lihtsam Euroopas pärast hakkama saada? Kas see, kes on täielik kunsel oma pundis ja mängib, vahet ei ole, kuidas ta trenni teeb, konkurentsi ei ole, aga ta mängib, ütleme, mängib ka enam vähem. Või see vend, kes on harjunud ikkagi esmaspäevast reedeni pingutama täis pasaga ja nüüd ta läheb Euroopasse, mis arvab, kui ma olen kergem. Ma arvan, et selle vennal, kes on ikkagi esmaspäevast reedeni harjunud, et ta peab nagu pingutama, et ta ei tohi lasta nii sama lõdvaks ennast. Sest et kokku, et üks kõik, kus ta lähed, sa võidad siit üle Eesti piiri juba Lätti, sul juba hakkab teistsugune tase peale. No. Ei, selge see ja siis kui... sind peale väikest vigastust saadetakse duublist mängima, siis lähed annad intervju ka kohe. Aga lähme selle intervju juurde tegelikult ka, et siis Mark Edurist sa tahad rääkida? Ma teeti taha rääkida. Minu jaoks on see, vaata, mina olen siin, eks ju, selles seltskonnas antropoloog. Nii. Ja noh, ma umbes tean, mis moodi sina seda asja näed. Mulle tundub see täitsa mõttetu teema. See, et Sokkernet korjas mina... üles mingi venna, kelle sugusid meil on kümneid. Kuule, nüüd sa teed mulle liiga. Ma ütlesin esimest sekundist peale, et see on täiesti tühi padrun, ja, ei, millega tulistama hakata. Nagu, et seda uuesti nagu arutamise mõttes nagu mõtetu teema. Ehk et meil on niisugune solvunud koolipoiss, eks ju, kes platsil ei saanud treeneritega, ei klappinud seal midagi. Ja... Aga oli nii ju. Mina tegin täpselt sellise järjelduse sellest. Ja ma olen, sa olid jah selles mõttes ütlesid kohe, et... Lihtsalt selle asja nagu tegi natukene nagu kõrvalt vaatajaks põnevamaks see, kuidas reageeris klubi. Ja muidugi, noh, ega siis Kuno on tehtud ka tundlikuks. Sokkernet, kõik teavad, kellele Sokkernet kuulub, eks ju. Sealt tuli lugu. Noh, nüüd tundus, et nüüd järjekordne rünnak, eks ju, Kalju vastu. Kalju, kes on traagilise saatusega klubi, eks ju. Saatuse löögid on erineval kombel teda siin viimaste ja, aga see oli nüüd praegu nagu sellepärast, on välja imetud traagika ju, noh. Just, ehk et ma tean, mis sa tahad öelda. Sa tahad öelda, et samasuguse venna oleks leidnud ükskõik millisest teisest Slava, kinnita mu sõnu, et selliseid protsesse nagu Eduriga tehti Kaljus, see käib selle karmi jalgpalli maailma juurde. No see ongi ju räpane pool jalgpallis, et see on normaalne olukord jalgpalli äris, täiesti normaalne olukord. Et see, kuidas meie siin seda antud hetkel nagu lahendasime, see oli nagu lasteaia tasemel, et noh, ma leian, et sükses nagu väikses kohas eriti on vaja asju lahendada natukene. See sama Mark Edur, kui tal pandi võimalus, et mine siis lööl raamid puruks seal tuubli eest, aga kui tal jutu punktid olid kõik sellised, et oi no tuubli eest, mis minusugune mees nüüd tuubli eest mängib, noh, umbes kuidagi niimoodi, siis küll oli jälle mingi vigastus. Sa saad iga ihu rakkuga aru, et tegemist oligi tegelikult Kule, sellise mäda punniga. Ärrad, me saame väga hästi aru, et see oli artikkel, mida oli vaja lihtsalt kirjutada vägisi, et võtta ära siis ütleme pealkirjad, meie tõelistest probleemidest, mis toimuvad jälg... Noh, võibolla. Okay, võibolla, 100%. Aga konkreetse, noh, meil on praegu noh, täitsa juhus, aga kokku langeme seda tõttu. Meil on mees, keda on ju kuskil Kuveidis ju hakiti siin kaastal 2007. Räägi see lugu tegelikult. Mis asi on manipuleerimine nagu tegelikult ühe altpaluriga, eks? Noh? No, ma ei tea, aastatega võibolla natuke, no võin siin midagi juurde ka lisada. Aga see on parem. Aga mina kogesin sellist esmakordselt niisugust survet, kus väikses ruumis, kus tossutasid kõik sigariti, ma arvan, et pakun, et teki mingi 8-9-10 klubi tegelast, kes ja mina nende seal ümber
see vanavandagi on mingisugune araabia keel käis, eks ole, ja mina noorene poisine seal pidin kuidagi hakkama saama. No. Et kõik oli nagu aru saadav ja tajutav, isegi siis, kui sa keelt ei valda, sa saad aru, mis värk on, et tahetakse nagu suruda ja tee see allkiri ära, et aga see kindlasti ei sarnane üldse Eduri olukord. et Eduri olukord oli, ma arvan, oli väga, väga sõike inimlik ja rahulik. No. Ühesõnaga, tulles tagasi selle juurde, siis mine kohtusse, on ju. Sa läksid kohtusse, ja, sa võitsid kohtusse. Ongi. No. Ja kõik, mine ka kohtusse, no mine kohtusse kogu lugu. No. Nagu ikka elus, et kui kokkuleppel jõuta, siis ongi kohus. Taastab õiglase otsuse ja kogu lugu. No. Ja sellega tuleb nagu leppida. No. Eks? Et nii on see jalgpalli maailm üles ehitatud, et kui kokku ei lepita, aga seda musta pesu ei pesta. Ei pesta avalikult, et seda tehakse nagu rahulikult ja uskumatu, et Kalju ei suutnud seda kuidagi lahendada rahulikumal moel. Ei, no jah, aga ütleme, et no ma ei tea, kui Mark Edur kirjutas, et ta saab Inglismaa 8. liigas praegu alles jalgu alla endal, et ta kohe hakkab ikkagi nagu päris jalgpalluriks. Mm-hmm. Kas sellist venda keegi tahab oma klubisse? No seal tahab ju keegi väesendas liigas. Okei, aga ma mõtlen, kui ta nagu teebki, nagu ta tuleb nagu täitsa tasemel nagu kuradi mängumeheks, et ta võiks nagu ikkagi premium liigas olla. Tal on natuke praegu nüüd on see märk juures. Ja raske kommenteerida. Ma ei tea, no ma arvan, et noore poisi peale natuke liiga palju aega ja tähelpanu praegu raiskama. Ehk et me kõik saame aru, et kui see mängi oleks olnud mõnes teises klubist, siis Sokkerentil võibolla ei oleks olnud nii põnev seda lugu teha. Ja kõik see lugu oleks tegemata jäänud. Ja või kui see lugu oleks olnud, siis ta oleks seal kuskil nurgas olnud ja me ei räägiks sellest veel nädalagi hiljem. Eks. Nii et läks nagu läks, aga nagu ma ütlesin, me ju teame, eks ju, kellele kuulub Sokkernet, nii et seal nagu need seosed, noh, tõesti konspiratsiooniteoreetikutel on siin nagu palju materjali ja pole midagi imestada. Ei ole. Vot. Aga ma ei tea, noh, kuna meil pole mõte, et ükshaval neid mänge läbi käia, et vanasti meil Kams oli see, kes võttis konspekti välja, hakkas iga mängu nagu arutama. No, Narva Paid oli ka ju hea mäng. No, seda selle... võibolla Slava vaatas või... Jah, ma vaatasin ka seda mängu. Ja. Ei, aga see skoor on petlik, ma ütlen, on. Ei, no jah, aga no, vähemalt ma ütlen, et see on raske koht, kuhu minna, see Fama Stadion, see ei ole kerge. Meil endal tuleb sinna kolmapäeva minna, et ma arvan, et väga kõvalt 3 punkti võtsid ära. Skoor võib olla petlik kui mitte, aga lõpuks on võtsid ikkagi väga tässä võiduna. Ei, ma mõtlen nagu selles mõttes petlik, et mitu latti ja posti seal oli selles mängus? 4 või? Vähemalt. Noh, nagu ebareaalselt ei läinud nagu sisse, aga ja noh, ei olnud nii. Ja seda tööd, et see skooraks peab nagu rohkem olema Paide kasus. Häbigi tunnistan, et ei vaadanud tervet mängu, nii et kui siin Slavo ütlevata vaatas. Kas täna, me ei küsinki selle nurgalt, et kui sa täna nagu vaatad või üldse tabelit vaatad või üldse suvalismängu, siis seal täna oled nagu pigem Paide mees või oled sa... Puhas Levadia vend, mis sa... Ei, ma vaatan ikkagi jalgpallis üks tavalise huvilisena, et mõistagi Paide on minu südames erilisel kohal, eks ole, et loomulikult ma elan poistele kaasa ja mingit pidi ikkagi vahel ka tuliselt telekees, aga üldises plaanis neil on uued tuuled, uus peatükk, kõik on uus ja loodetavasti läheb neil plaanipäraselt. Igal juhul, vaat, kus sa ikkagi ütlesid, et sa vaatad ikkagi mõnda Paide mängu tuliselt, siis ma tahaks ikkagi panna sulle väikse kaamera koju üks päev ja lihtsalt jälgida siin, kuidas sa teed seda. Jah, praegu kui sa just sisustad oma uut maja, eks ju, siis sul praegu on võimalik ju kaabeldusi ja vedada, nii et sa saad ju panna selle kaamera. Me saame ju lülitusi siit. Tehen lülitusi, ma otsin Paide mängu, et Slava vaatab kogu mängu. Mul interneti ühendust ei ole seal praegu, et taotan paras jahu eits luba. Oota, aga sa tahtsid öelda selle Narva Paide mängu kohta midagi? Et kas... Vaevaline, et kiinlasti see murukate, mis seal Famal on, et seal, ma ei tea,
toetad sa seda arvamust kunstmuru. Mitte, et aga, ja kunstmuru, et seal ju kulub ju vähemalt kuu aega, et sellega kuidagi kohaneda. No, ma toetan seda, et tegelikult ei tohiks selliste väljakute peale Eesti kõrliigat mängida. Hästi raske väljak, et seal ütleme, sul läheb nii palju aega kohanemiseks ja seal nii palju praaki on kohe torkab silma. Et, aga üldises plaanis raske mäng ja õigel hetkel Laaksalu seal tassis võistkonda ja see kindlasti andis nagu indu juurde. Ja loomulikult seal 2-1 lõppes skoor, et Narva seal lõpufaasis ikkagi avas ka oma mängu, et suured jõud olid viidud ette ja kiirünnakuga lahendasid paidekad ära. Vormistasid ära selle võidu. Et ei tea, kui Aksol ei oleks selle tõrje teinud, ei tea keegi, kuidas oleks asi läinud. Ja. Aga Narva oli palliga natuke huvitavam minu jaoks. No. Natuke huvitavam, enesekindlam. Nii et teile vist järgmine kolmapäe ongi nendega nüüd, kohe mäng. Et ma väga kahtlen, et seal tuleb midagi lihtsalt teie jaoks. No. Ei, me oleme seda karustanud. Kurega läks juba nagu kus ta nüüd asjad ära panna. Ma räägin 1-0 hooaja lõpuni, ma võtan kõik võidu vastu. Aitäh. Aga mis on positiivne on see, et Narva parim väravakütt selles mängus ei osale. Eks ole, et mis on teie jaoks ilmselt positiivne. Ja. Ja, aga mis on jällegi positiivne selles mõttes selle, nagu kui me juba räägime siin, et on nüüd Tammeka, on tagasi ütleme nukene tugev keskmik ja tundub, et ka Narva siis hakkab pürgima sinna tugevaks keskmikuks jälle vähemalt. No, selle Tammeka juures ma endiselt panen selle linnukese ikkagi. Et me ei, ma arvan, et hetkel oleme ikkagi. No mängisid Paide vastu väga soliidse mängu, mis sa nüüd ütlesid, et mis nad on ära võtnud, need kohustuslikud võidud nii-öelda on ära võtnud. No mängisid nüüd Kaljuga viiki. Et selles mõttes tuleb ikkagi nagu, noh, tunnustada ka neid, et nad on tõesti ja nad mängivad nagu, mis ma ütlesin, me enne saadet, me rääkisime omavahel, et kui sul ikkagi mängupilt on lubav, siis sa ka kuskil annad selle kaotuse andeks, on ju, aga kui sul mängupilt ei ole lubav, mida see oli kogu eelmine aasta, siis on nagu, noh, raske seis. Ja ma tahaks ka nagu uskuda, et Narva ja Tartu see aasta pakuvad head konkurentsi ja jalgpalliga. Noh, Narvat vaadates siis, noh, neil on natukene vaja pusletükid paika loksutada, et võibolla seal rünnakufaasi veel 1-2 sükkest vähe tugevama kerega vennad juurde saada. Ja ma arvan, et see võib neile edu tuua. Ja Tartust rääkida siis äärmiselt huvitav võistkond. Minu jaoks, et on näha treeneri ideed ja usk mängijates, et sul on võimalik nagu, ütleme, sükse nõrgema satsiga erineval moel peale tulla, et kas mängid hästi kaitsvalt ja loota, et üleminekud toimivad väga hästi. Ja, või siis sa usaldad noori mehi ja mängid kõrget pressing. Aga näed, selleks oli vaja tuua treener välismalt. Selleks oli vaja tuua nii Narval treener välismalt kui ka siis Tammekale. No eriti Tammekale. No. Millest see räägib? Millest me oleme siin rääkinud kogu aeg? See no, ongi. No, uued ideed, aga no, ma lihtsalt ma ei taha kellegi kohta, nagu, ma ei taha nagu kõlada üle kohtusena, eks ole, aga nagu minu kogemus üldse ütleme, välismaalastega ja näiteks selle A-koondises nii lühikest aega, kui ma seal kunagi mängisin ja Floras ja nii edasi, et kuidagi me siin eestlastena suhtume välismaalastest ja kuidagi teist moodi. Natuke nagu ülearu lugu. Alandlikumalt. Ja. Et see on minu arvamus, ma ei tea, kas see on nii. Aga, see vana lugu, et huvitab, mis see elevant meist arvab. Eks? Aga ei midagi uut. Mitte midagi uut. Aga just see jääb. No, ma arvan, et need on need detailid, väiksed detailid, aga enesusk. Nagu. Ja, oskus võibolla läheneda, selgitada teist moodi. Aga mulle praegu näiteks eilse põhjal Tammeka mäng väga sümpatiseeris, et 90 minutit nad pressisid kõrgelt Kaljut. Ja sama ja nad pressisid Paidet ka ju, nii kaua kui jaksas. Kui ma toon nagu oma klubi, ma saan nagu ainult oma klubi eest rääkida, sest et mis on nagu Eesti, mitte ma ei tahaks Eestile võibolla ajada ka sellised, ma ei taha kindlasti Igor Prins, Marko Kristo, Tarmo Rüütli, kõik on teinud kõvasti omal ajahetkel väga head tööd, sest nad on tundnud meistriks ja nii edasi. Aga kui ma lihtsalt vaatan nagu võrda nagu töömahte ja kuidas nagu töö käib ja need detailid, kuidas analüüsitakse vastas, kuidas analüüsitakse ennast, kuidas võetakse kõik lahti juppideks, no siis see on öö ja päev. No aga see siis on töömaht on öö ja päev lihtsalt.
No aga minu arust on see siis ju praegu sobiv sissejuhatus tänasele selle intervjuule, mille siis teie klubi peatreener andis Delfile ja Kalvetile vist oli, jah? Madis Kalvet tegi selle intervjuu, jah, keda kiidame. Ja, ja kes ei ole lugenud, siis ma, noh, tegelikult ma tegin ikkagi mõned sitaadid siit ka ja need on nagu minu arust väga kõnekad, et hakkame kuskilt minema. UEFA kaudu Eestisse tulevatel A ja B taseme koolitustel ei pea suurt midagi tegema. Serbias peab isegi C taseme jaoks tegema eksamid. Füsioloogia, anatoomia, psühholoogia, pedagoogika, sotsioloogia, jalgpallitehnika, jalgpalliteooria, jalgpalliajaloo kohta. Peale enda veel kaks treeningprotsessi eksamis. Eestis jagatakse litsentse lihtsalt nii sama. Ehk et absoluutselt kinnitatud jutt sellele, mida minu arust Tarmo on siin rääkinud meile juba tükk aega. No Slavaga me olime samal kursusel on ja. No okei, okay, ma saan aru, et me olime endised mängijad ja selles mõttes, et meil võib-olla teadmised on, ütleme, noh, tänu sellel, et me oleme mänginud, oleme välismaa mänginud, oleme erinevad kogemused, erinevad treenerid, aga kui ütleme, sa võtad näiteks, noh, kes seal tahab õppida treeneriks, noh, ma ütlen, et tal on nagu väga, väga keeruline, no nende kursuste pealt nagu midagi väga nagu imelis saavutada. No. Savitsi jutust käib ka läbi see, et endisel mängijal on nagu selline loomulik, noh, nagu loogiline võimekus kindlasti palju parem. Kui... No jah, aga me oleme ju rääkinud Slavas ka, selles mõttes, kui Slava oli veel palju treener, et on ju, kus tema võttis ka oma enamus nipid, noh, ma ei tea, võibolla see on kuulutu tasemel, et väga palju... Ja ise ju rääkis, samas oli laua tagasi Portugalis. On ju, sa tegid juba, et sa suutsid selleks hetkeks õnneks enda jaoks aru saaks teha, et ma tahan tulevikus olla treener, saaksid tegema juba enda jaoks mingid märkmeid. On ju. Et sa nagu väga palju kasutasid seda. No, ma ei tea, võibolla sa ütleb mulle praegu, võibolla Slava ütleb, et ei, tema jaoks oli koolitused nagu noh, need, mis ütleme tegid temast selle treeneriga, ma ei tea, et see inimesed on erinev. No ja ma käisin ka seal, lõpetasin ka selle koolituse ja sain pro litsentsi kätte, et ootused olid vähe kõrgemad, et teadmiste nike nälg oli nagu väga suur, et mu ootused olid kuidagi pro juba kõlab ka ju ägedalt ju, eks, et pro on, et aga kuidagi jäi see nagu minu jaoks nagu puudulikuks, et ootused olid palju proost. Me räägime proost. See on nagu siis midagi kõrgemat enam ei saa. Enam kõrgemat ei ole, et inimesed teaksid, et see on nagu nüüd tipp sellega võid juhendada Real Madridi prooga. No plus see, ütleme, siuke ma ei tea, kuidas seal teiste, ütleme, kursustel, aga minu mõelest on nagu neli kursust äkki on tehtud Eestis. Kokku peaks olema, kui ma ei eksi, kuskil 46 kuni 48 pro-litsentsiga treenerit Eestis. No, et ma ei tea, minu hinnangul on hästi suur number. Päris palju on. Hästi suur number. Ja siis läheme edasi. Kirg peab tulema treenerilt. Kui trenni annab 60-aastane juhendaja, kes tuleb kohale lihtsalt selleks, et oma 1500 eurost palka teenida, siis pole asi, siis pole ka mängides sädet. Mu küsimus on nüüd siin selles. Sina täna, nagu sa ütlesid meile saate alguses, no ma ei kahtle su kirglikuses, eks ole, jalgpalli vastu ja jalgpalli treenimise vastu. Sul pole ühtegi pakkumist, mitte kuskilt tehtud. Raudselt on. Ei ole, pean no ausalt, ei ole. Selle hooaja ei. Jalga väliselt küll on tehtud, tehti juba kohe detsembris hästi kiirelt, aga see oli jalga väline tööpakkumine, aga jalgat ei ole midagi, täitsa tühjus. No. Mis teeb väga kurvaks jälle, sest et, nagu ma olen ka ennem ise öelnud, kui me tegime oma seda Petsafe'i podcasti, mind lihtsalt minuga, et ega samamoodi Slava, ega mind ei kutsunud klubisse, mitte keegi Eestist. Mind kutsus Marko Savitsi klubisse. Saime kokku istus ja ütlesin, kuule, ma tahaksin, et sa tuleksid mulle appi lihtsalt, kuna sa oled mänginud igal pool INA ja lihtsalt tal on vaja mingit isiksust seal juurde. Mm-hmm. Et noh, mis ongi, tegelikult see ei ole okei, okay, noh. Et arvestas seda ikkagi, mis sa oled ikkagi teinud Paidega läbi ajaloo parim teine koht, vist oli üks aasta, on ju. No, siin natuke... Ma segan korra vahele su mõttekõigule, et siin, no ma tükk aega mõtsin tegelikult, kui sellised mulle too õhtu, et kutsusid saatesse. No, üks argumentidest oligi, et ma peaks ikkagi tulema siia näitamaks, et ma olen elus ja terve. Õige. Ja kirglik ka veel, kus juures. No ma oskan teha. Aga Kalev, aga me räägime ikkagi ka, nagu, et me tahame ju teilt rääkida nagu noorte tööst.
ja me siin praegu räägime mehes, kes võiks pigem olla ikkagi kuskil siin Premium Liiga klubi peatreener, eks ju. Et see noorte töö, vaata see, mis sa ette lugesid, on põhimõtteliselt üks ühel tsitaat sellest, mida Kams on siit laua taga paar kord ette lugenud, kus ta räägib, kuidas ta nägi, kuidas mingi yellow bootsides mees viskas lastele palli väljakule ja ütles, et tavai, et nüüd läks trenniks, eks ju. No jätkame tsitaate. Esiteks muudaksin noorte treenerite koolitamise süsteemi. See on kõige fundament. Sellele saab ehitada kõike muud. Olen Aivar Pohlakul öelnud, et olen valmis aitama, olen valmis abi andma tasuta. Räägib mees, kes on olnud tegelikult Euroopa mõistes tippakadeemias. Ja vastus on siis see, et vastus pole mitte midagi tulnud, vaikus jalgpalliliit ei ole minu abi tahtnud. Ja ta veel tippakadeemias ja minu mõelest ta kas Krasnodariga, kas ta on oma noorte gruppi, mis tal oli, ta vist kogu selle aja peale, mis ta Krasnodari akadeemias töötas seal 2-3 aastat. Ta vist oli 2 viiki või, üle on kõik võidud. Kogu selle aja peale. Et selles mõttes, et kogu Venema peale ja seal ei ole nõrgam meeskond, seal ei ole alt noorte tase selles mõttes. Ja aga siin on üks endine peatreener ja siin on üks spordidirektor. Et mis moodi, meil on, ma saan aru, et me tegelikult jõuame jutuga sinna, et meil on noorte treeneritega, meil on nagu kaks probleemi. Meil on nii kvantiteedi kui kvaliteedi probleem. Aga kus kuradi kohast neid tuleb nüüd kaks korda rohkem ja veel siis kaks korda paremaid? Aga ärme nüüd kõiki noortreenerid, sest et ma olen väga palju kuulnud, et kõik solvuvad ja keegi saadab meile, et see ei käi kõigi kohta. Kes teevad head tööd, need teevad ise, nad teevad head tööd. Me räägime inimest, me räägime üldiselt kokkuvõttes. Average tase, keskmine tase on nõrk. Ja see on see, mille pärast me nagu, kui me seda probleemi ära ei lahenda, siis on väga keeruline pärast. Aga kuidas sa lahendad selle probleemi ära? No, siin on väga hästi öeldud, ma olen seda kogu aeg rääkinud. Me peame koolitama kvaliteetse treenid. Ma olen oma ideest rääkinud. See treener, kes lõpetab selle koolituse, see peab olema nii, et see vend, kes lõpuks seda koolitas, või ma ei tea, ütleme, mina olen koolitaja. Ma olen jalgpalli mänginud, näinud. Ma olen erinevate treenerike tööd. See on mingi koolitusprogramm. Ja mina ütlen, et see vend on, kui see vend lõpetab ära selle koolituse, siis ta on valmis olema treener. Mu süda puhkab, ma tean, et ta suudab viia treeni läbi kvaliteetselt, ta suudab inimestega suhelda, ta suudab näidata ette, seda aru. See peab olema selline vend. Mitte lihtsalt, et siin on paber ja tegelikult me ei ole mingit aimu, kuidas te seda treeni hakkab läbi viima. Kas praegu kõik vennad, kes ennast nagu regavad sinna koolitusele, kõik tegelikult lõpetavad ka? No, põhimõtteliselt. Umbes nii nagu vanasti siin paar aastaga sellise gümnaasiumi lõpetamine oli, et kui läksid kohale ja mate eksam oli. Ja no põhimõtteliselt vist on niimoodi. Ühest kümneni numbrid suutsid ära kirjutada ühe punniseid, siis olid nagu läbi. No põhimõtteliselt nii on. Selles mõttes, ega see väga, väga nagu see mingid eksamid sul, jah, sul on lõputöö on ju nagu meil oli, mis sa pead filmima läbi viima selles mõttes. No okei, meil oli Karel nagu tema selles mõttes nagu... No, kuna ta tundis meid, ta käis, ütleme, andis seal nõu, selles mõttes, aga ma räägin nüüd need, kes ei ole näiteks mängid või mida iganes, et no, see ei ole nii lihtne, no, sest et see sa pead ikkagi, see on jõhker töö, ma räägin, see on jõhker töö tegelikult, olla treener. No. See on kahtlemata jõhker töö. Ja üks huvitav, hästi huvitav spektori veel, kui me räägime siin seda, et me ei suuda kuidagi koostööd Eestis teha oma vahel, et kõik tekid, no, sikutavad tekki enda poole, siis see tegelikult nii on ka. Aga ta tõi nagu veel rajuma asja välja. Ja seda on tõesti, ta ütles, oma klubi sees, ma ei tea, kas ta nüüd lõhub Levadias neid müüte või mitte, võtab noorte treener omal gruppi ja on selle gruppiga koos 2-3 aastat ja ta loobub neist ja annab järgmisele treenerile. Ehk sellest samas klubi sees võtab järgmine treener üle ja ta põhjendas seda sellega, et tippjalgpallis ka on kogu aeg ju nii, ka tippjalgpallis, kui sa tippjalgpallur juba, siis sa tead, et sa ei ole nagu kuskil perekonnas, vaid sul on lihtsalt ongi nagu töö. Etapp. Üks etapp, üks treener, järgmine treener, sa pead igal pool kohanema. No ütleme jah, et enamus ütleme Euroopa akadeemiates on jah, seal on U13 kui U15 võimba sul üks treener on ja sealt edasi on sul juba teine treener ja sealt edasi on juba sul tuubili treener ja sealt edasi on siis juba sul põhimeeskond. Ehk et mitte et ei ole nii nagu meil vanasti on. Et väiksest poisist. Jah, et mul on Aivar Tiidus võtab mind 6-aastaselt ja siis treenib mind 15-aastaseni. Et tegelikult sellist asja ei toimu. Kuule, aga kunagi ammu arutasime seda ja siis minu meelest jäi kõlama siin, et tegelikult nii ei pea tegema, aga kas peaks olema nii, et need samad noored, need 12-13 aastat juba, kes nagu päriselt ka nagu aru saavad, eks ju, mis väljakul toimub. Kas neile peaks kõikides Eesti klubides õpetama ühesugust jalgpalli, sest me arvame, et meie rahvuskoondis päeva lõpuks
mängib võt seda tüüpi jalgpalli. See ei pea kindlasti absoluutselt mõtlema rahvuskoondise peale. Rahvuskoondis on ja jääb mängima kaitsest lähtuvalt. Selles mõttes sellest me ei pääse. Kas sa ei, ma ei usu, et sa pead õpetama 13 aastast nüüd mängima ainult kaitsest lähtuvalt. Igal ühel võib olla oma, ma ei tea, selles mõttes metoodika, filosoofia, kuidas ta taab seda. Aga sa lihtsalt pead siis selle suutma väga kvaliteetkes selle teha. Nii et meil ei pea kokku, et ikkagi sellest... standardi, ma arvan, jäävad samaks. Kokku noor mängis, sul peab olema ikkagi teatud, no igas vanusetapis on mingit rõhub mingi teatud asjadel. No, kuski sa paned seal, hakkad arendama taktikalist poolt. Fakt on see, et sa pead olema palliga väga sina peal. See on fakt. Sa pead olema palliga väga sina peal. Ülend asju, taktika, ütleme, isegi füüsist sa saad hakata natukene hiljem nagu arendama. Aga mingid teatud tehnilised elementid, just nimelt palliga, neid sa pead hakkama ikkagist suruma, ma arvan, Eestis juba suht noores peale. Et see ikkagi puude, see pall oleks jala lähedal, mitte nagu me oleme rääkinud. Äkki siis jalkaliit ei peaks maksma 25 aastat vanadele poistele, kes tegelikult proovivad veel 2 aastat mängida kuskil seal tabeli alumises otsas, enne kui nad nüüd kuhugi tootvale tööle lähevad ja see sama raha võiks minna nende noorte treeneri koolitamisele kuidagi, mitte et alaliidul raha vähe oleks. Selle raha ilmselt liiaks seal praegu. No mis oli Islandi näide oli? Island, kui hakkas ütleme, kuigi mulle ei ole, noh, mulle meeldib alati rohkem Sloveeniast rääkida, aga okei, Island. Island, kuidas ta oma jalgpalli arendas? Ta vist on ju võttis treenerit, võttis välismaalt koolitaja ja koolitas seal koha peal Islandil ära, saatis 6 kuuks või aastaks saatis veel välismaal eraldi veel õppima. Ja selle ajaga ehitati seal, ma ei tea, kui palju need alle asju tehti. Kui nad tulid tagasi, oli su puhimust infra ka kõik valmis ja hakati tööle. No. See oli ka selle, see oli ka selle sama saavisjut, kui ta ütles, et Eestis oli infraga mingit muret. Infra on jumal okei, meil lihtsalt siin puudub koha peal teadmine. Ma tuletan küll vaatele meelde, et Serbia on samal laiuskraadil, mis Lõuna-Prantsusmaa, nii et seal tõepoolest seal ei ole vaja väga palju halle. Ei, ta ütles, aga meil on ka juba tegelikult olemas kõik asjad, mis on nagu... Ehk, et ma ei taha... Siin ma päris nõus ei ole. Ma oleks peaaegu ühte valet väljandit kasutanud, aga see... Aga, no. Ei, aga mulle ei seal silma see asi, vaata, kus ta ütles, et me oleme kogu aeg nagu rääkinud nendest Balkani vendadest. Serbid, ega Sloveenidel on sama geneetiline kood seal. Et noh, seal on mingitel rahvastel on see spordimehe tuhk on teissugune kui meil. Ja, aga ta tõi nagu hea, mitte hea näite, vaid ta tõi nagu, vaata, kuna Serb on Euroopas päris palju ja väga kõvasid vendasid, väga kõvades klubides. Ja meil on, vaata, nende positiivsete superstaaride, noh, heas mõttes superstaaride nagu eeskujused. Meil on hästi vähe. Ta seal artiklis ütlebki või seal vastus ütleb, et noh, et seal poisid tahavad saada jalgpalluriks, nad teavad, et noh, see on see eeskuju teema, see eeskuju teema ei ole üldse halb teemana. Eeskujud on miljonärid, eks ju, ja sõidavad valgete Mercedestega, noh, kõik jutud, et... Ma müüsin maha, nii et... Aga, et meil... Et kas see on ainult, noh, see on natuke mõlemalt, eeskujudes kinni, aga meil, noh, ma näen ise koduse ühe 14 aasta poisi peal. Ikka kui on võimalik telefoni näppida, siis eks ju näppi telefoni ja ma karran, et noh, et üldistades me saame ka öelda, et noh, meil kuidagi on. Ei, selle, vaata, seal on nagu teine, tahad ka... Ühesõnaga, ma tahtsin geneetikasse jõuda. Et see tahtmine saada, tahtmine noore poolt endalt saada ka jalgpalluriks. Aga kuidas me lahendame selle probleeme? Kosta oli siin mul podcastis ja tõi seal üks asja. Ta näeb Floras noortes klubi peale, näeb 2 venda, kes tahavad saada jalgpalluriks. 2 venda tahavad saada jalgpalluriks Paides, 2 tahavad saada Tallinna Kalevis. Ja nüüd nad teevad aastaid ja aastaid trenni 12-ga, kes ei taha tegelikult jalgpalluriks saada. See ei ole nagu nende 2 suhtes aus, kes tahavad saada jalgpalluriks. Kuidas me selle lahendame? Akadeemiat. No, eelmine kord sa ju ei tuud selle akadeemia jutuga kaasa. No ma selles, ma olen ammu, ma ei tea, mis ajast ma juba rääksin, mis kõrdi saates. Sul peaks, või, ideaalis meil võiks olla 4-5 tugevat akadeemiat, aga seda lihtsalt juhtuma kõrda. Seda peaks rahastada jalgkaliit, ma ei tea, kus kohast veel, võiks olla ideaalis, et siis tõesti ongi nagu sa ütlesid, need 2 mängijat, nad saad oma kõrval just nüüd need 12 mängijat, just kes täpselt. kõik tahavad. Ja sinna leida ka väga häid koolitatud treenereid. On juba lihtsam. Me ei pea neid tegema palju sa ütlesid pro-litsentsiga 48. Meil ei ole vaja sinna 48. Meil on vaja väga head sinna võibolla 20 treenerit. No. Et see mõttes. Ei no need asju on, eks see peaks... Laseme Slava ka. Ja te räägite nii kiiresti ja ma nii põnevalt ka, et ma ja viisakana... Ära ole viisakana. Ära ole siin. See ei ole see saade. Näita kirge. See ei ole pikke järgi. Ma püüan.
mis ma tahtsin öelda on see, et võibolla oleks hea alustuseks saada või välja mõelda mingi hästi toimiv õppekava noorte tööks, et ja jagada seda kõikidele klubidele, no, mille alusel siis ehitada siuke fundamentaalne treening protsess ja et ma tean, et pigem on ikkagi iga üks midagi arendab ise, leiutab mingid asju, et ja miks? No. Ei oska öelda, miks, et ei, no Kalev, sa tead, kes on jalkaliidu koolitusjuht viimased 10 aastat oli kuni viimase paari aastani. Seal on erinevaid juhte, sa mõtled Karel Vooleidu. Okei, okay, aga nüüd Slava tõi väga punkti, pärast Slava kindlasti reireb edasi. See sama, mis ütsid mingi programm. Marko Savits, kui ma eksib, pakkus välja Eesti jalgpalliliidule, et ma teen teile nagu raamatu või kirjutan nagu, kuidas võiks, mis asja või täpselt, ma ei tea täpselt, mis see teema oli, aga lihtsalt, et aidata seal, ma ei tea, kas tehniline, kuidas või mingi jalgpallifilosoofia, kuidas, et taate, ma teen, ma kirjutan raamatu. No, ilmselt algus öeldi jah ja pärast nagu hakkad ignoreerima, sest see sama vend, kelle ta ütles, ma igas oli Jan Arend või keegis, käis ringiga mööda ja kõik, see maeti ruttu alla, et see ei ole kontrollitud ja, raamat. Selles ma olen nõus, et no, väga põnev oleks lugeda niisugus materjali. Et no ta selles samas intervjus veel. Samuti ei ole eesti keeles ühtegi jalgpalliteooria, tehnika ega metoodika õpikut. Tean, et on tõlgitud paar kommertsraamatut hollandi keelest, kuid see on naeruväärne. Selliste pealiskaudsete raamatutega ei ole ülikoolis mitte midagi teha. Jalgpall on teadus ja selleks õppimiseks peavad olema korralikud materjalid. Ja olen ka väga nõus sellega. No, seda ma oleme rääkinud. Aga kui sa räägid seda tavaliselt, siis sa oled ju paha kohe, sest et isegi Marko Leelo tuli ükskord peale eemist üle eemist saade, kui me rääksime sellest samast akadeemiast, aga no ma ei teanki, et meil on, no, mul ei olnud sel hetkel meeleski, et meil on Eesti jalgpalliliidu akadeemia nagu. See ei ole minu jaoks mingi akadeemia, sest et seal on Floras full poisid, seal on Levadia, see ei ole akadeemia. Üks klubi on akadeemia, see on, ma olen Levadia või ma olen Flora või ma olen Paide akadeemiast. See ei ole nii, et see akadeemia minu jaoks ei ole see, et sa no, klubi. Sina kokku, oledki ju klubi. Sa oled akadeemias, on ju, sa oled Levadia vend ja Flora vend, on ju. Sul on üks akadeemia treener räägib sul ühtle, mängid võib-olla selle koha peal, siis sa lähed oma klubist ja seal sul räägib treener ühte ja siis sa mängid kuski võib-olla teise koha peal. See ei tööta niimoodi. No. Ehk et akadeemia peaks olema klubi juures. Klubil on oma akadeemia, on ju. Aga kuidas sa täpselt nüüd selle ülesande siis jalgpalliliidu peale nagu delegeerisid? Ma räägin, et Eesti jalgpalliliidul on oma akadeemia. Ja aga sa ei saa nüüd nagu täna öelda, et kuule, teeme nagu 3 või 4 akadeemiat, et jalgpalliliit peaks nüüd tegema, jalgpalliliit ei tee. Jalgpalliliit võiks toetada, jalgpalliliit ei peagi tegema, ta võiks toetada, ütleme, ma ei tea, Levadia, Paide, keegi tahab teha akadeemiat, et ta oleks rahaline tugi, et need toetatakse sellega, saad aru. Eesti jalgpalliliit peaks olema selline organ, mis ütleb, et ma toetan, kõtan kõiki võrdsed, mitte ma ei küta Flora läin pappi alla. Kuidas see jalgpalliliidu gümnaasium praegu töötab? No sest on nii palju juttu, aga me ei ole veel... ma ei tea, ma pole kuulnud, ma oleks meelest ära, et siis nagu Leelo tuli minu, et oli umbes vist solvunud mingi saate peale, ma olin öelnud, et treenerid ei oska siseküllega sööta. No. No, kallis Leelo, muidugi ma tean, et sa oskas siseküllega sööta ja kindlasti ma ei arvanud, et Andre Sooper oska siseküllega sööta. Ma tean väga hästi, et nad oska siseküllega sööta. No. Et nagu ei ole mõtet ennast nagu vägis huvitavaks teha, et kas sa mõtlesid mind? Ei, ma ei mõtlenud siin. Ja ma tean, sa oska siseküllega sööta. No. Et, jätame nüüd selle jonni ära ja selle labasuse. No võtame nüüd kokku ennast natuke nagu arraks. No. Akadeemia kõlab minu jaoks natuke ulmeline meie tingimustes. A miks? Et, no kui me, ei, võibolla... kui me praegu samal ajal paralleelselt kirume noorte tööd, et meil on seal pahasti kõik asjad, mis te arvate siis, et me peaksime alustama hoopiski akadeemia. Ei, aga vaata see, et klubi juht ise vastutab tegelikult, et tal oleks alt nagu tulemus. Aga anna parem lahendus, see sama, mis Kalev. Aga lahendame selle siis. Kaks kuti tahavad Paldist, kaks tahavad Levadiast, kaks tahavad, ma ei tea, Kurest tahavad saada jalgpalluriks. Ülejäänud ei taha sellest sätsist. Aga me tahame, et kuradi 6 kutti ei kaoks meie Eesti jalgpalli jaoks ära. Kuidas me lahendame selle siis? Praegu ilge mass teeb praegu jalgpallitrenni. No, jalgpall on kõige populaarsem spordiala täna Eestis. No, kõik poisid põhimõtteliselt on natukene või vähem või rohkem ikkagi vuti mängivad või käivad seda trennist läbi. Ei, selles mõttes, et siin ma olen ikkagi seda meelt, et kui oleks võimalik Eestis teha, selles mõttes ma olen nõus, ma olen ütlesin seda ise keemilast, et suured on see akadeemiad jääk olema, aga kui oleks võimalik Slava akadeemiad teha, siis see oleks suurepärane. See on ju see, see ongi see, mis hakkab noor, kus sa saad võtta kvaliteetsed noored ja nendega tööd teha, just nendega, kes tahavad reaalselt kuugi jõuda. Nagu. No, olen nõus, aga no, akadeemiani on vaja kuidagi jõuda. Muidu, ma räägin, see on väga... Aga see on nagu klubi kohustus. Kas sa, Kalev, tead või ma praegu mõtlen nagu oma peas, et miks koos Audega seda ei ole kunagi tehtud?
Mina ei tea, miks Audentse, kui minu omal ajal käisin Tsikis, oli seal jalgpallurid ka ju väga vähe. Piiroja oli minu mees, on ju. Siis see Adamson või see, kurat, mul tuli nüüd, see treener, kes on praegu. Adamson ongi, jah, Priit, jah, just. Ja ega seal väga palju jalgamehi ei olnud siis ka, absoluutselt. Siis oli, no tolle hetkel oli vaata see Flora, see, mis lõpetas oma tegevuse ära, see Lelle, ei... Alari Lell. Ei, see klubi. No see... Lelle, SK. Ja kuidagi see oli nagu rohkem sinna. Kuidas Slava on legend seal? Fookus sinna pandud, eks? Lelles päris. Ja, seal võib olla nii, et võibolla Aude jaoks selles mõttes, et kui neid, vaata, igas lennus oleks seal neid noori poiss ikkagi juba võibolla paar 30 tükki sisse vist Aude jaoks oleks nagu nii koormat, nad ei suuda. Me võime Slavaga selles on nõus, et muidugi see võiks olla iga, see peabki olema iga klubi enda nagu tahe, aga no sellepärast ma ütlingi, miks seda ilmselt juhtus, see on nagu räige papp. See sama Krasnodar on, sinna tuli üks suur ülikõva, ma ei tea, kas ta miljardär või siis ühesõnaga väga rikas inimene, mu tule ta nimi praegu meelde, mis ta seda kõik tegi, on, kui ta tegi selle Krasnodari akadeemia. No, kõigepealt ostis Saala mingi suure maalapi, ta tegi väljakud, ta tegi koolid, aga ta tegi veel selle tavalise kooli nii-öelda, kus siis õpid on tavalise õppekava järgi. Aga see on kõik on nii kvaliteetne, et isegi inimesed, kes Krasnodaris, ütleme, kes ei taha sinna jalgpalli akadeemiasse minna, vaid soovivad sealt väljast lausa tulla õppima sinna kooli. Kõik on väga paigas, aga selle jaoks on vaja sul väga palju raha. Võtame siis väiksema ala, nagu ütleme, kus ei ole nii suured kulud, on võistkonnal korvpall on ju. Korvpall on aastaid praegu olnud Audenteses ikkagi nagu väga kehvas seisus, sest jälle treenerid ei taha oma poisse sinna anda ja poisse ei taha võibolla väga minna. Aga kui seal oleks ikkagi nagu väga selgelt nagu välja joonistatud, kus nad mängivad, mida nad saavad sinna, et sinna minnakse. Ma usun, et see on tahetakse minna. Ja nüüd praegu Jukka Toijala on, ma olen seda kohe varem mitu korda öelnud, ta on mingis mõttes selline nagu teenäitaja siin. Mees, kes on selle Helsingi akadeemia, korvpalli akadeemia juures ülesehitajana olnud, nüüd on nad tegemas seal Audentises suuri muudatusi, treenerid tuvaks sinna juurde, grupp tehakse väiksemaks, ei ole nii palju poisse, et saatakse poistele individuaalselt rohkem läheneda ja edasi. Saame näha, no. Ega Kossus on sama mure praegu, et kes jäävad siia 15 plus vanuses, nad kaovad ära, no. Tegelikult nad jäävad selleks kohalikuks selliseks nagu mudatampiaks, aga mingit suurt mängumisselt ei tule, et kui nad välja ei saa, no. Ega väljaminekumisega ka kõik ei saa mängumeeks. Selge see, et ei saa, keegi ei saagi, on ju. Kindlasti, no. Jah. See on... Aga Kossus on see mingi mudel, praegu tundub, et hakkab vaikselt nagu ikkagi nagu tööle selle Audentese näol. No, fakt on see. Ma veel kord ütlen, et alustuseks oleks ikkagi hea mingi üks õppekava kõigi jaoks. No, teatud vanus ei nii. No see kõlab, kui sa praegu mulle seda üldse ütled, siis see kõlab nagu 30 aasta järel täitsa nagu ikkagi nagu nonsens, et seda ei ole 30 aasta jooksul. Aga meil on uus 4 aasta plaan, nii et Slava ära mured. Ei, ma arvan, et sama Marko Leelov leiab sulle kindlasti mingi dokumendi, mis on toodetud, nii et selles mõttes. On klubid kindlasti, kes on seal oma algatusel või initsiatiivil kuskilt välja noppinud interneti avarustest ja tõlkinud selle eesti keelde, eks ole, läbi töötamata selle materjali, et ja see on kuskil seal sahtlis tõenäoliselt nagu kogub tolmu, aga just see jalgpalliliidu poolt võiks olla võimaldatud selline õppekava lisaks sellele, miks mitte ka sõike mingi kvaliteedi kontroll teha ka. Täpselt, sest et ma ütlen, et kui sa veel isegi need raamad, ma olen ise lugenud väga palju tõlkematerjali Hispaaniast ja kui sul seda, nagu seda kontrolli võtame, sul ei ole seda reaalselt, sa seda nagu ei tee läbi, siis on väga palju asju, millest sa ei pruugi üldse aru saada. No. Et see ei ole nii kerge ka, et see on, nüüd, see on algus, et sa loed, aga sa pead seda reaalselt ka nagu praktikas suutma kuidagi läbi viia, et see nagu endale selgeks teha. Et lihtsalt lugemine ka veel, see on, ütleme, see on algus, aga see on vaja ka veel praktikasse sul viia. No, seda mõtet ma ka nagu toetan, et seda võiks nagu tegelikult aretada küll seda teemat, et iga teatud aja tagant treener vahetub. Et on mingisugused loogilised nüksed, ütleme, arengufaasid, mida on vaja arendada ja hästi intensiivselt vaja arendada, mitte nagu kõike korraga natukene, eks? Sest praegu mulle tundub, et me teemegi midagi sellist, et kõike palju hästi ja ka väga vähe, väikese suunitlusega, et teatud vanuses teatud elementid hästi intensiivselt ja oma ala parim,
oma ala parim, kes tagab selle kvaliteedi ja sealt mängijad lähevad järgmisesse vanuse gruppi, kus juba on, ma ei tea, noh, suur jalgpall, taktika, mingisugused momentid on seal juba teooriat tõenäoliselt oleks ka põnev ja õpetada lastele. Et, aga noh, meie olud on natuke teissugused, et noh, mida peaksite kindlasti teadma on see, et jalgpalli treener, noorte treener, tal, et ära elada. Peab olema neli gruppi, no. Peab tal olema vähemalt 2-3 gruppi, no. Nagu, 2 on nagu sõike... Miinimum. Ja, kui sa tahad normaalselt elada nii, et sul on nagu, naine saab korra juuksuris käia kuus, eks ole, siis on 3 gruppi. Ja tahad ise juuksurisse minna, see on 4. No, kolme gruppiga sa ei ole probleemi. Kolme gruppiga sa ei pea enam käima, eks ole. Ega lall jälju. See, no, see on... Ei, no, aga kahjuks see on tõsi. See mõttes on nagu tõsi ja... Ja selles mõttes me üritasime ka oma ütleme siis, noh, ma ei nimeta seda akadeemia, ütleme ikkagi koolis, tegime ka muutused läbi, et ja natuke nagu ütleme seda budgetit siis tõsta ka treenerite jaoks, et seda jätkuks seda kirge siis, et kahjuks väga paljud asjad ikkagi lõpevad ära ja et ongi, et ma saan aru, tõesti, kui sa saad 5 sotti euri on ju, siis sa võibolla su esimene mõte ei ole, kuidas ma seda venda arendan, või su esimene mõte on võibolla, et kuidas ma nüüd selle kuradi singi sinna koju saan täna või ma ei tea, kuidas ma paagi täissan autor, millega ma tulin näiteks, et see võib kuidagi olla ajaviline mõte, et see on selge, et lõpuks see väga palju jääb ka raha taha, et võibolla kui see vend saaks on ju 2500, siis ta ilmselt istuks ka võibolla internetis ja uuriks ja õpiks ja arendaks ennast. Absoluutselt, loomulikult see on ju asjad eeldus. Et võibolla minu poolt, noh, ma ei taha, karm olen, ma ei tahagi süüdistada kedagi või näidata näpuga, et nüüd see noorte treener, tema on süüdi nagu, et siin üks, kõik asjad jooksevad kokku. Suures pildis nagu alati on ikkagi 2 osapoolt süüdi, on ju, et kuskil oleme, ilmselt on tehtud mingid vead või tõesti, miks noorte treener nii vähe peab palka saama, võiks tõesti olla natuke suurem see summa. Ja noh, ma ju seletsin teile ka, kus selle raha leiab. Absoluutselt. Kust? Endi sats ei pea olema 10, piisab 8. 6. Muidugi noh, 6. Meil oleks päris pingeline liiga oleks, kui meil oleks 6 satsi, aga okei, 8 oleks ka okei. Sealt 2 satsi pealt nagu kunstlikud professionaalid nende palgast juba natuke jääb üle, aga noh, mitte muidugi kõikide noorte treenerite jaoks. Ja selle noorte töö osas on mul üks väike hea lugu, et minu endine kolleeg Erki Keskülla tavatses seda rääkida vähemalt ütleme, aastas mitu korda kohe. Kuskil turniiril mängu vältel treener oli hästi emotsionaalne juhendaja ja juhendas oma võistkonda häälekalt ja ühel hetkel, kus olukord läks juba selliseks ma ägedamaks, eks ole, oli öelnud, karjunud oma mängijale, et tee nii, nagu ma olen sulle õpetanud. Ja siis see poiss oli talle vastanud, aga treener, sa ei olegi mulle midagi õpetanud. Nojah, ei juhtub ka sellised asja. Ei, no selgen see, et neid noorte tööteemasid me saame siin läbi hooaja veel nädalast nädalasse. Ei, aga mind tõesti huvitav lihtsalt, kas nagu kuidagi nagu midagi rahul, juhtub. Jaa, selles, et on näid normaalselt. Sind huvitab, et kas nüüd viimase, kas või selle mõne nädale jooksul, kas jalkaliidu kontoris on istutud maha öeldud, kuulge mehed, et me midagi mida iganes me väljapool maja räägime, aga mehed, me oleme nüüd ikkagi 20 aastat ikkagi natuke valesti asju. Ainult 30. Ei, noh, siin huvitab, eks ju see, meid huvitab ka see, just. Tegelikult. Me ei tahagi tulla tagasi jälle Küprose mängu juurde, ei. Kuradi veel 2 kuud rääkida ainult Küprose mängust ka, aga just nimelt, et meid huvitab päriselt ka, et kas... Päriselt ka võiks tegelikult juba kõikule vahetega ära see eesotsas see võim ja lähme laiali, kuule aitab küll. Ma arvan, see on juba nii piisav aeg nagu 20-30 aastat, no aitab, kuule sõber valis, aitab, vastu palun tagasi, aitab. Kas sa oled kuulnud, et 10+ liikmeline juhatus, et seal juhatus on... Mis juhatus? Mis seal ei ole mingit juhatus, seal on lihtsalt nii on ja ongi kõik. No. Saatke mulle ka edasi, kui te olete näinud mõnda juhatuse mingit kommentaare, kus on nagu vähe kriitilisemalt nüüd üleüldse midagi öeldud. No ma ei tea, ma ei ole näinud ühtegi seda, aga lihtsalt noh. Kuskil iga asjal on piir, nagu ta ise ütles, et treeneritel on mingid tsüklid seal käivad, on ju, ma ei mäleta, mis ta on seal öelnud, kas see on 3 või seal 6 aastat, on ju, kui täri maha võeti, siis ma arvan, et ka presidentidena mingid tsüklid, kus noh, 30 võiks ikkagi olla juba suukene. No ei pruugi, vaata, Lukašenko. 30 aastat ta ei on, noh. Ei, no, meil räägu veel kiks. Et selles mõttes nagu...
Jah, ei tõesti. Ja ilmselt ka neid teemasid me saame siin veel varsti arutada. Millal meil koondi selle kokku tuleb, siis me nagu nii hakkame jälle arutama jalgpalli üldist piltiga. Juuni teine ja 9. juuni on mängud. Kuule, aga me oleme kellaga liikunud väga kiirelt taaskord paljuski tulenevalt sellest, et erinevalt Kamsist on seekord ikkagi ka nagu vähe teravam ja jutukam külaline ka meil. Tervitused Kamsile. Senegal tuli välja, on see koht, kus nad seekord on. Ai nii! Nii et saab vähe uut... Uut maneed mindi vaatama. Uudas, nüüd nii palju neid Afrika kontakti tekib siin siis. Aga kuna meil jutt läks rahvusvaheliseks, tahtsite midagi rääkida ka? Minu mõelest meistrite liiga oli väga lustaka. Oli ja tuleb kohe sõnad tagasi võtta, et kui ma... Eelmine kord sealt ragisevast interneti teel ütlesin, et kuidagi ei ole selliseid vihaseid mänge enam. Siis saime. See Master City Atletico oli ikka... Ma tagusin täis selle kollased kardid, siis kui see Betsafe küsim palju kollased. Ma teadsin, kui see on 0-0, siis hakkab tulema. Ma võist pain ikkagi liiga vähe. No. Seal tuli, ma arvan, mingi kümpa vähemalt täis. No. Seal tuli viimase, kuradi ma veerand tunni jooksul. No, ma mõtlengi. Et oli täitsa meeleolukas ja Pennal oli ka vist lõpus või? Mäletad sa enam seda või hetke või? Kelle kasuga Atletico kasuga? Ja mis ära, mida ei antud ju seal? No aga ma olen City poolt, ei olnudki mingi peal. Juhu siis ikkagi ei olnud. No kui varriga ei ka ei antud, siis nagu... Ja. No, Karma sai City küll kätte üle eile. Savic sai grillisi kätte hoopis. Jälle sai juuksed, sai küll kätte. Nii et veidi väiksema nagu selle Karva kasvuga. Kus juures Savic on ise mänginud City's ju? On näin vist. Oota, äkki oli. Minu mõelest ta mängis City. City ajalooga. Ja, ta on minu mõelest, kui ma eksin, ta on mänginud Master City's. Et päris juba, vist oli manipuleeritud, aga päris närvis oli. Nagu. Manipuleeriti küll. Ülejäänd paarid läksid kõik nii, nagu arvata oli Villarreal, Bayern. Läks ka nii, nagu oli. Päris uskumata, kuidas see vääramatu jõud kus juures me rääksime siin miniversiooni siis samas. Villarreal mängis nädalavahetuse vist Hispaania liigas. Ka ju mingite varupoistega. No mitte varub, noh, nii olda ikkagi teise koosseisuga. Oli vist on. Vist ja kaotas on ju. Ei, kas oli üks-üks? Võitsin, okei. Aga ei, noh, kui sa tegelikult vaatad, ega Villareali seltskond, seal on väga korralike mängumehi, nii et need ei ole mingid nagu täiesti, nagu umbes, et ta tuleb mingi Hispaania keskmik, eks ju, noh, nagu keda ta praegu tabelis enam vähem on, aga seal, kui paned mängumehed ritta, siis nad päris ikka mingid suvalised külamehed ei ole. Ja Chelsea tegi ka põnevaks, aga päris lõpuni ei jaksanud seda vedada seal lisaajal. No, Modric muidugi. Päris valus, ah? No, vaata, sa räägid siin, et oskad ise küljaga sööta, aga osa on mehi, kes oskad välis küljaga ka anda, või? Ah? No, kindlasti ma pole Modric siis saates rääkida. aga päris valus sööt oli küll, ei, no, väga valus sööt, nagu, et see on... Ega, no, ütleme, noh... Modrici puhul mina seda nagu imestasin, ma seda mängib väga palju välisega, aga ma just mõtlengi, et noh, pane sinna veel üks kõik isegi, mis teine maailma tipp mängi ja ma ütlen, et ega sinna väga paljud välisega ära ei lase sellist sööta. No ta lööb peale. Ta lööb välisega ja ma räägin, et see just eriti kasutab seda välis väga paljud söötud ajal. Nendes kohtades, kus nagu tava ründaja või mängi pealsega, eks ole. Ütleme, Quaresma mul tuleb, nagu, kes võib-olla veel rohkem natukene lõi ütleme peale välisega kasutas, aga Ei, maailma klass. Jah, see näitas ikkagi. Ja nüüd ju nädalavahetusel on tulid ka jälle välja Benzema 2-0 tagasi Villa vastu võõrsil. Anselotti ütles üldust, et treeneri pask oli esimene poole, mängijad tassisid teise poole ajal välja. Kohtunikud. Nagu alati. Kohtunik aitas ka. No okei. Okay, no. Okei, okay, see on oma kohtunik. Ei, seal oli reaalselt kohtunik aitas ikka. Aga Inglismaa Premier League toob meile siis ka häid mänge ja üks neist on minu arust juba äkki homme mängijad Liverpooli Manchester United. Homme on, jah. Ja seal on Liverpooli võidu koefitsient 1,41, viik 5,25 ja Manu koefitsient on 7,70. Kuhu me jõudnud oleme? Okay, tundub, et Manus on kõik asjad paigas. No Manul on igal juhul võimalik oma... vanale vaenlasele Liverpoolile see hooajalup nagu ära rikkuda, nii et selles mõttes see võibolla tuleb tavalisest nüüd viimastest veidi tulisem. No kui viik on 5,25 ja võit on 7,70. No ma ei mäleta, mis numbrit sa lugesid ette, kui me Villareali ja Bayernit siin vaatsime nädala. Oli küll, jah. Oli samamoodi, oli midagi sarnastane, jah.
Ja ma ei tea, kas igaks juhuks ütleme Newcastle Crystal Palace'i koefitsiendid ka ära või sinna, sinna keegi nii kuni. See on viimasel länni kindla peale minek. Ei, väga ei ole. 2,38 Newcastle kodus on ikkagi väike favoriit. Viik on 3,35 ja Crystal Palace 3,15. Chelsea Arsenal ka huvitav mängim. Chelsea Arsenal tuleb ka ja kui Chelsea võidab sel nädalal mõlemad Premier League mängud, on Betsafe'is eri koefitsient 3,5, maks panus on 5 eurot, see on kõikidele klientidele. Imelik. Chelsea Arsenal 1,92, viik 3,65, Arsenal 4,20. Brightoni kurss koef on 18,50. City vastu. City vastu jah, aga Brighton alles võitis Tottenhami võõrsil 1-0. Et, ja Brighton mängib väga head jalgpalli, et nagu no, päris... Valge Mersu müüdust rahast läheb, kui palju nüüd siis Brightoni peale? No mingi 10% tuleb ära panna ja siis võib uue valge osta. Okei. Okay. Jah, ärme nüüd rohkem siin süven, et muidu me võiks siin rääkima jäädagi. Ma tean, et see nädal... Ka homme, jah. Ma vaatasin, et, et see Inter ja Milan mängivad Itaalias selle poolfinaali teisvõttes. Jah, ja Saksama jalgpallikarikas on ka tulemas otsustavad mängud. No, Petersova on kohal. Inter ja Milan kõlab nagu lihtsalt nagu tavalisest Saksama mingist veeretmist. Seksikamalt, jah. No aga ma ei tea, selle positiivse noodi peal, kus me oleme... Ma ei tea, kas me natuke targemaks saime, võibolla kõik asja ära ei lahendanud, aga, aga igatahes oli väga tore. Oli väga tore ja Slava sulle ja ma teen... läbirääkimistel uute tööandjad. Jälgi meie saateid. Ma järgmiseks saateks, ma praegu oma peas mõtlesin, et ma järgmiseks saateks teen mingisuguse statistilise analüüsi, et millal tavaliselt Eesti liigas esimesed treenerid kinga saavad. Et noh, see on kuskil, ma pakun, et see on kuskil teise ringi. Eelmine aasta oli esimene vend, oli see Narva türklane, ei olnud või? Kas see oli eelmine aasta? Eelmine aasta oli aasta algusest aasta lõpuni oli tegelikult see sama treener, see... Ma ei tõeda nimi meelda. See oli üle-eelmine aasta siis. See oli üle-eelmine aasta. Eelmine aasta oli Narval oli sama treener, et just Kams ka ütles, et, et Narval millal viimati oli treener. Nagu, tegelikult see sama treener, kes on oli eelmine aasta, see oli minust aasta algusest. Okay. Isegi varem oli kuni aasta lõpuni. Ehk, et siis sa tead. Aga millal... Slavale muidugi ma võin öelda, et me Zenit on alustanud kahe kaotusega, et võibolla. Slava, kui sa oled nagu huvitad, siis mis läheks vaja su teadmisi natuke. Ja seal on kõvad kätt vaja, seal on seal natukene, jah, et see nagu Marko Kristal laseb vabsee pool kõvaga keskväljal, et võibolla kutsuta korrale nagu. Marko Kristal mängib 90 minutit ära keskväljal või? Ei, no kindlasti mitte, aga selles mõttes ta ikkagi on seal ja oleks vaja natuke suruda teda nagu, et... Omiku jooksu tegema. et, et Slava, et nagu ma olen siin seniiti kutsunud ära ütlema, pole sulle tööd pakkunud nagu. Ühesõnaga järgmisel nädalal saate teada prognoosid, et millal suure tõenäosusega treenerite vahetus ta hakkavad liigas ja siis sina samal ajal saad siis ülikonna ära triikida ja vestluseks valmistuma hakata. Ma ei tea, mis su esimesed eelistused on üldse siin. Kuule sina, kes saad ainukes on Kamsina, aga Kamsiga nüüd praegu ma saan olla kontaktis kuidagi või? Kuidas sa tegid seda? Ei, siin on mingid targad mehed, noh, kes muulgas on küsinud, et Kruus, Laava, Kink ja Vara... Olete valmis alla kirjutama Jalka Akadeemia toetuseks, teeme ära, mida iganes see tähendab. Ilmselt mind tahetakse seda siseküljaga sööta õpetama, aga, aga mida te seal teete? Mina olen bussi. Ikkagi Eesti teine. Kuule, aga siis ütleme praegu nägemist. Tore, et tulid ja kindlasti me ootame siin siia studiusse ikkagi veel ja veel ja veel. Tänan kutsumast. Ära kuskil ära kao ja kui ma siin näen seal laagri vahel jooksuringil, siis katsun sappa võtta. Teeme ära. Oot nii. Kohtumiseni nädala pärast uuesti ja siis vaatame, kellega siin stuudios juba jutte edasi räägime. Aitäh. Nägime aega. Mängus sees. Avasta Betsafe.